Anai Jrai New Free bơni abih bang bruă ƀing ƀuôn sang, kơmơi hmâo ƀiă kơ tơlơi video hăng tơlơi yơh tơlơi. Yua anŭn kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu ngă bruă kiăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng abih bang bruă dân bầu, dân kiểm tra, dân giám sát. Laih lŏ bruă kơ abih bang bruă kơ ñu, brơi dân. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu lĕ ană dân yơh phá hoại, dân yơh lôi kéo kơ tơ ñu laih bruă ană ƀuôn sang. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa, tui anih sa Yuan Hoa kơ Tây Bắc tih, kơ tơlơi lŏn ala mơnuih ƀuôn sang kơ ngă sang, kiăng hmâo sang tŏ laih ñu nao ruh. Ñu ruh sang anŭn lĕ mĕt wa, ñu ƀu hmâo thông qua kơ ană ƀuôn sang ôh, tui hluai ñu kiăng nao. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi hmâo ƀiă kơ tơlơi video, lu mơnuih ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu kiăng lăng ôh tơlơi phiăn. Tơdah ta ƀu kiăng lăng tơlơi phiăn hiư̆m pă ñu ƀuh, kiăng ta hmâo lăng tơlơi phiăn kơnơ̆ng ta huĭ kơ ñu. Sang ta hma ta ñu prai abih bang. Yua dah luật Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, luật ñu hmâo thực hiện mơ̆ng hiến pháp ôh, luật ñu lĕ thực thi mơ̆ng luật ñu luật rừng, luật trâu bò kơ. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi ră glai răm mơnit mông grăp hrơi. Ră ruai, đảng quan tâm, đảng có đảng mới có ta, không có đảng không bao giờ có ta ñu lĕ ƀu yơh. Anŭn anai tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, đảng yơh ngă anai mĕt wa. Hlơi ƀing mă bruă kơnuk Yuan ƀơ̆ng ih Yuan lăng yơh. Kơnuk kơna Yuan anai, hiam klă yơh. Mă lŏn kơ ană ƀuôn sang. Laih prai pơ̆k hma. Laih dơ̆ng ruh sang. Kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh lĕ. Yua anŭn kơmơi đuaĭ pơ anai lu arăng kơmơi ƀuh arăng bình luận kơmơi ƀôdah ñik ñak anai dih. Lĕ kơmơi ƀu hmâo bruă mă, lĕ kơmơi lĕ yua tơlơi kiăng pơdrŏng sah hĭ wă. Lĕ kơmơi sĭ lŏn ala, lĕ kơmơi pơrŭng kơnuk kơna. Tui ta ƀuh ră anai ană ƀuôn sang kơnơ̆ng tơ̆ng kơ ngă pơ̆k, ngă hma. Păt lĕ đôč. Ƀu hmâo nao prŏng pơ xã huyện pơ tỉnh ôh, yua hơget kơnuk kơna pia anai ling kơhan ñu tăm nao ruh sang. Či ƀai lĕ, văn minh ñu lĕ, či ƀai công bằng ñu. Anŭn yơh. Akŏ ñu čih nước Cộng hòa anŭn yơh xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh yơh, hạnh phúc ƀai. Tự do pă. Anŭn yơh mơi brơi ih ƀiă lăng tơlơi video mĕt wa ah, kơ tơlơi anai. Đấy. Đây này, lâm trường công an xã Cộng Hòa. Đây à? Xã Cộng Hòa. Thấu nhà. Thấu nhà của dân chúng tôi. Đây, mĕt wa lăng bit anai. Hôm nay bỏ công an xã Quảng Hòa, Vũ Lão, phá nhà dân. Phá nhà của dân hết á. Em làm công an gì? Hả? Em làm công an gì? Tôi nói anh này nhá, hôm nay cái đoàn công tác đi cưỡng chế việc mà cháy rừng nhà thì Nhưng sao mà không thông báo người ta? Anh hỏi bên chỗ kia nhá, bên chỗ ban quản lý bảo vệ rừng đấy, anh lại gặp cái anh giám đốc đấy nhá. Hôm nay có giấy tờ thông báo chưa, chưa? Đó, đi từ từ nhá. Rồi, lĕ kiăng arăng trật tự ñu. Còn công an xã Quảng Hòa này. Lĕ arăng kiăng trật tự ñu lĕ ƀu yơh. Công an xã Quảng Hòa đây. Đảm bảo an ninh trật tự nhá. Lĕ phá nhà dân, phá nhà người ta. Tháo nhà người ta đó. Không phải là phá, mà bọn này láo thật. Phá ôh, ruh sang ñu phá ôh ñu lĕ ƀu yơh. Ƀu yơh, kơnuk kơna hiam anai. Không phải phá nhà. Quay phim, tung lên mạng hết. Bảo Việt Nam, công an Việt Nam này láo thật. Chúng tôi sẽ tung lên mạng, gửi lên quốc tế. Này. Nao ruh sang, nao ruh abih sang arăng lĕ ƀu yơh. Ñu lĕ arăng phát ngôn bậy bạ, ñu lĕ arăng, Đây này, lâm trường công an xã Cộng Hòa. Ƀu arăng tơ ngă sang ñu nao prai, ñu nao prai ôh ñu lĕ. Thấu nhà của dân chúng tôi. Anai mĕt wa, tơlơi hơdip Yuan anai. Hôm nay bỏ công an xã Quảng. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơmơi mơdah grăp pơ anai mông, tơdah ƀơi ruai đôč ƀing kơnuk kơna mă bruă kơnuk Yuan ih lăng yơh. Đảng đa ñu mơ̆ hă ñu mă bruă ƀuôn sang. Ƀu hmâo thông qua Yuan ôh, sang kơ ngă, ngă pơ̆k kơ ngă pơhma pơtlê, lŏn kơ pô, nao prai hĭ ƀu brơi kơ ngă ôh. Ñu lĕ brơi, anăm tơ pơrŭng ôh ñu lĕ, pơ ñu nao pơrŭng ană ƀuôn sang anai yơh. Anŭn nao riêng kơ đặc biệt dân tộc thiểu số ñu yap anŭn lĕ lŏn čar ƀơi mơnuih anŭn nao ƀiă ñu nao prai yơh. Ñu yơh hmâo quyền abih bang. Laih dơ̆ng ñu brơi yêu cầu trật tự. Pơ ñu ană ƀuôn sang kơ trật tự laih, tơlơi abih bang ngă hma, ngă pơ̆k, ngă sang. Samơ̆ ñu nao hiư̆m pă ñu nao pơrŭng, ñu lĕ ană ƀuôn sang lĕ. Phá rối ñu lĕ. Ană ƀôn sang lĕ mất trật tự an ninh lĕ. Ră anai lĕ mất trật tự chính thức tơ ñu. Pia anăm mơnuih. Kơnuk kơna kơ ñu pô ƀing cơ động an ninh. Lĕ nao prŭng, nao prai, nao ruh sang. Lĕ kơ čơkơi anai lĕ phá nhà, ñu lĕ ƀu djơ̆ phá nhà ôh ñu lĕ anai, ƀuh yơh. Pơ ta ƀu djơ̆ anai phá nhà, kơ̆t nao ruh sang wĕ. Phá dỡ nhà kơ̆t dong, kơ̆t ñu kiăng pia anai. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi pơhiăp ƀing ñu anai abih bang mĕt wa ơi anăm tui ôh. Hă anai abih bang ih ƀuh yơh, hă anai lĕ kơ ñu ngă tơ anai lĕ. Ñu ngă pô anai gih gih ngă pô anŭn abih bang ñu kiăng dập tắt abih ƀu brơi mơnuih dân tộc thiểu số hơdip ƀơi lŏn ala tơpơngư ôh. Leh kah Tây Bắc tơ ôh, ñu kiăng prai abih bang. Đảng trên hết kiăng pơdjai abih bang ană ƀôn sang ôh. Tơ anŭn ñu ngă mĕt wa. Anŭn mơi ƀuh arăng bình luận kơ mơi lĕ ruă ruê, mơi hiăp mă đôč, mơi hiăp mă ƀu hmâo bằng chứng ôh ñu kơ hiăp. Anŭn ih lăng anai hmâo bằng chứng mơ̆ tơ anai. Yua dah mơi mă bruă anai mơi đung asăp anai hmâo rup, hmâo video, hmâo anăn. Anŭn kah arăng thâo tơña mă bruă. Bruă kơ lĕ kơnuk kơna hăng mơnuih ƀôn sang ƀu tơm tư̆ tơm đơr Yuan pia việc ứng xử đảng với người dân. Yua anŭn mơnuih ƀôn sang ta anai lĕ tơkiaŏ tơlơi Yuan ñu pia người dân hiện tại mơ̆ng Bắc đến Nam mất lòng tin với đảng lĕ. Yua kơ mất lòng tin với đảng, chính thức tơ anai, ih ƀuh tơ anai yơh. Hiư̆m pă lĕ kiăng hmâo đảng, kiăng kơnang tơ ñu lĕ. Tơ ñu kơnang thâo prai, thâo mdjai, thâo mkŭ, thâo ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang lĕ. Hiư̆m pă ih kiăng tui mơ̆ ñu hă? Ta ƀu kiăng tui ñu ôh. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp lu mơnuih kơ lĕ kiăng dập tắt mơnuih đảng Cộng sản Việt Nam ƀu tui dŏ lŏn čar ta pô ôh kah ñu lĕ. Tự trị ta mơ̆ ta pơkĕ tự trị ñu. Đa hmâo lĕ mơnuih lĕ ƀuh ta ră anai ta tự trị hlâo. Ly khai tự trị, tự trị kah ta nao ƀrư̆. Tự trị ta dŏ leh mĕt wa. Thiệu ta dŏ, Bảo Đại ta dŏ leh. Msĕ mơ̆ ñu ngă. Săm tŭ jia pip ñu. Anŭn ta lŏn miền Bắc phrâo anai, ih thâo miền Bắc mă lŏn ala, đưm ih thâo lŏn miền Bắc mă lŏn ala ôh. Leh dơ̆ng ƀing Yuan Nam ñu mdjai ană ƀôn sang Đêga ta hlâo dih. Brơi ih ƀuh thâo klă. Rơnŭk ih ƀu hăm ñu lĕ djai. Brơi ta thâo pơñen, phrâo anai ih thâo Yuan Bắc, Yuan Bắc Kỳ ih thâo. Hlâo dih Yuan Nam kơ ih thâo. Ƀuh yơh. Yuan Bắc ta lĕ ñu nao ñu blah ta, ta ñu hiư̆m pă ñu tơgŭ ñu ƀơ̆ng lŏn ta. Mrô sa. Yuan Nam djai hlâo, mrô dua, kơ tơlơi Yuan Bắc djai dơi. Dua ñu msĕ čô. Yua anŭn rơnŭk wia mă thâo dŏ hơdip đưm đă hlâo ră ruai, kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Yuan Bắc Yuan Nam msĕ eo kŏ eo ču, ču ƀơ̆ng tơkuih sel đôč yơh. Ƀu hmâo lĕ eo ƀơi ôh ƀơ̆ng tơkuih ƀơ̆ng sel đôč yơh. Ñu kiăng prai lĕ sel đôč. Yua anŭn mơi mtă abih bang bruă brơi ta pơñen ƀuh kơ lĕ brơi ta thâo răng tơlơi hơdip ta. Ih tơlơi ƀơ̆ng huă hăng ñu ta mơ̆, ih bruă mă hăng ñu yơh, săm tơlơi pơmĭn ih lĕ anăm mŭt hăng ñu ôh. Tơlơi anŭn mĕt wa. Mơi mtă abih bang phung ƀôn sang Đêga ta. Leh dơ̆ng lu bruă đa lĕ ƀuh kâo anăm mŭt kơ Yuan ñu ƀu thâo anŭn ngă. Ƀu djơ̆ ta mŭt kơ ñu ôh, bruă ñu ih mă, săm tơlơi tui ñu anăm tui ôh. Kơ̆t bruă mă, ih dŏ mơ̆ng să ih ngă, săm ih anăm prai ôh ană ƀôn sang ta. Brơi ih thâo wai lăng ană ƀuh biă ƀôn sang ta pô. Leh dơ̆ng bruă ñu prăk ñu, ñu brơi ih ƀơ̆ng, ƀu djơ̆ prăk kơ ñu ôh. Prăk ñu sĭ kyâo ih anai, sĭ pơtâo, sĭ čuah, sĭ lŏn ala ih, ñu sĭ ñu čem ih, ih mă yơh. Anăm huĭ kơ ih dŏng ñu 1 triệu, 2 tỷ, 3 tỷ, ƀu huĭ tơlơi anŭn djơ̆ lŏn ih dŏng prăk Hà Nội ñu ôh. Anŭn lŏn ta pô. Sĕ ñu yua mă tơkai krua čem bah krua mơ̆ ñu ngă kơ ta ră anai. Anŭn yơh ră ah. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung. Brơi grăp ană ƀôn sang Đêga sem lăng, Yuan anai kơ ñu mă bruă, leh prai ană ƀôn sang Đêga ta pô. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing.